Dames en here, dis tyd nou vir sleep 2. Ja, sleep 2 is hierso met Tomorrow, waarmee hulle gaan begin. Hulle het Afrika Medley, 'n eie komposisie waarmee ek kan vereenselwig, genaamd Sproete, Sproete, Sproete. Ek het baie trauma beleef vanweë my sproete. My susters het my gereeld beveel om dit te gaan afwas as kind. Ek kon nie. Dames en here, sleep 2. Your bottom dollar that tomorrow there'll be sun. Just thinking about tomorrow clears away the cobwebs and the sorrow. Till there's none. When I'm stuck in a day that's gray and lonely, I just think of my chair and grin and say, Nie dat ek klaar nie, maar julle weet wat ek bedoel. Ek soek
te vind. Maar Annie, gaan jy al jou goede vat? Ja, als. Maar Annie, voordat jy gaan, kan ek vir jou 'n grappie vertel? Wat is dit nou? Wat is die verskil tussen geld en weeskinders? Ek weet nie. Mense hou meer van geld. Oliver, jy moet dit vat. Knock, knock. Who's there? Oliver. Oliver who? Oliver problems or so? Hey! Hey, Sinky, doe eens mijn tas! Wat maak jy? Wat doen jy? Sy's perfek. Oh, Sy's perfek. okay, stop hierdie rooi gemmer lorry. Voordat u verlief raak op 'n gemmer, is daar 'n paar reëls wat u moet verstaan. Dames en here, die volgende beeldmateriaal is nie geskik vir sensitiewe gemmers nie. Baie dankie. Die eerste ding wat jy moet onthou, is dat weeskinders ook van liefde hou. Al is hulle lelik en al is hulle maar, net so siektes is hulle altyd daar. Maar hier is die storie van Oliver en Annie. En as iemand vra waar jy dit gehoor het, ag, dit was nie ek nie. Waar het jy al gehoor, 'n gemmer kan met iemand dood? Dat daar net liefde is, die kyker seker blind, want liefde by 'n gemmer is moeilik om te vind. Maar as 'n man wil, gaan hy kry net wat hy wil hê. Wat Oliver wil is 'n rooi kokkrul aan sy sy. Maar sal hy maar meer as weer gee vir as daar iets tussen mens en gemmer gebeur.
Gee my meer. Ek is so bly dat ek uiteindelik iemand in die lewe gevind het wat dieselfde as ek wil hê. Kos! En ons maak selfs mekaar se sinne. Kos. Klaar. Kom my ou lyfoompie. Oh, jy is lekker. Before you came into my life, I miss you so bad. I miss you so bad. I miss you so. Before you came into my life, I miss you so bad. I miss you so bad. And you should know that. I know it's hard to remember people we used to be. It's even harder to picture that you're not here next to me. Say it's too late to make it, but is it too late to try? In that time that you wasted, all of our pages burned. Your stare was holding, red jeans, skin was showing, hot tonight, wind was blowing. Where you think you are, baby? All trying to go home, all of my change I spent on you. Where are the times gone, baby? It's so wrong. Where are the plans we made for two? Where you think you're going, baby? Hey, I just met you. That's crazy, but here's my number. So call me, baby. It's hard to look right at you, baby. But here's my number. So call me, baby. Where you think you're going, baby? Hey, I just met you. And this is crazy, but here's my number. So call me, baby. It's hard to look right at you, baby. But here's my number. So call me, baby. I wish that this night would never be over. There's many